subscribe khaidi kokbrok entertainment tip channel no tai bell icon no click khanya di norok salbrum no o channel o srungmung kokthairok srungui manano belai no ignore khayuna nung kobor khai hamjangmani nugui yangle hamjangma daman maya saimia jodi nini live bo barbar duka mangkha hingke tabung no o kaitham kokthaibai hakchalangdi puila no number 1 jung borong no puila nungma bai hamjakmani jate amo haingyatui number 2 jung joto borong no bisas ongoi kok share khaimani saya number 3 nung buini bukhani hamjakma manani sikang sakno sikang hamjakma rinani srungradi tekasha o kaitham kokthani bisingtui borok rokno no tola khiklai kok sau number 1 daily nung I hinai kok ruoi kok nargi meyangkhe number 2 je borong no invite khewunyo nung thangmani number 3 samung khaine hinai sawoi samung khayangkhe nung okong no thiasa mujutongdi nini future ni bagai kaham wan songmano pogui phano kebono ta sadi nini bokhawo samung khaine hinai wan songmani kokno kom borong no sadi samani ulo khlai bo phunukdi chaya samung no waisa khajagui thangka hingke saimandi srungdi next o abo hai samung ta tangdi hingke tinin bagasungno norokbai next video malai phinai jotono no hambai।